أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وبعد، مجموعة كبير كنتم بحث الحق ونقض الباطل كمشايخ البي كنتم لمر لا كندول بي كنتم كالفا كندول بي كنتم من يالونكو إبان في كفو نيونكونو أني مجموعة معلومة بي. الله سبحانه وتعالى تنتو أولا منصوم يالونكو أتل جارتك أتنتو أبا منكترين كمالو منكتو بيلتو أبا جنفرين ناسي كول مومي بيلتو منصوم يالونكو aye alanyi muslime ya dino min ayadi qila sallallahu alaihi wasallam ana alanyi sharia aya ko indinin nin alquran lala ani sunna mi yalan kan nayra almutahhara wala mukila la kuma kawndi sallallahu alaihi wasallam ko man so nyin ka tentu nyala mi yalan ko yaliku bi jalalihi قصل قيل من صلى الله عليه وسلم قال دانا لنيمونا أنا لقيسولا أياقين قيل قن صلى الله عليه وسلم أنين على بندن جولو ننكو وعاله وما لما انتولتي في مقام الدعاء نين دعاء برغرامو لمو ننكو وعاله المالي نيمو ننقيسو قي عاليه ولمو قيل من تولتي جن نياتم ندعاء لمو kon woto alma ala la nemo nin kiso taralo alul kan wala ma ala umma mi yalan ko yedan kun ala da'wa mi yalan ko Allah subhanahu wa ta'ala ayola diala wala muslimi ala da'wati ala umma mi yedan kun ama alma ala la nemo nin kiso tarol be kan wala min talkila man to tikar ko al nana ta nin dualamu aba qila man to lem min yalan ko yedan kun ata qila ala dan kun durola ala dino ay da'wa kumandiro kamen ka wala tawhid min sontoma ko amad busiri khafa nyami ala burdokon da ila allah fal mustamsikuna bihi mustamsikuna bihablin ghayr munfasimi wala mu ummatul ijaba kon min yedan ko kila ma da'wala ni ko al min yedan ko am mantol kon ibollema woto duala programme woto almala ne moni qiso tarawal final kan anin ala sahabatulu min yalon ko wolle mu rijalul timir yalon ko ale tentu alquran kono wolle min yalon ko yenyin kanu le pour ye fan senyendi andon ala nate senyendi le wolle min yalon ko ila dunya wa firulu dunya na kono fiamu me solandi pour ka kila ma koy kanyim muslimi a défense pour ay lono wolle min yalon ko itelmu molleti mi yalan ko qila sallallahu alaihi wasallam hanna koy ko al konko wutu nyeddin ko ne ba wutulade o sahabatolu wolu mu molleti mi yalan ko itele qila défense itele amma koy birina muhajirun kono fo ansariyol kono ale tentu ay jamal kono alquran ayatu ma akthar al adilla katadafarat al adillatu al qur'aniyya wal hadithiyya aidan ala fadiliyati sahaba dalilolu nata alqur'anu to hadithul to ka sahabatu lijay ke tentu ke refismente ayitandi ono sahabatu waliyatina sukulala ko buga qilatan sallallahu alaihi wasallam ime fanafo ni qilatan to rakime teltent nunkum ila tentro erero la kanaje ya khadim al muqtar la tansa sahbahu faman yansahum falmadhu madhun mukhatta'u konoto sahabatul min yalanko moli qila la dino lonne wollela kadi telle qila ma koy fadino janyanda la beto futuhatul min yalanko kamiltul futuhatul islamiyya asotota italle bulul kono wa sahabatul nyin ba Allah subhanahu wa ta'ala danila ayala nemona na qiso ke onin wa sahabatul be ajma'in ibe mumin qat'an وكلا مجمع بحث الحق ونقض الباطل قال بزيارة كمرونا الكم كناديا مسألة ميالانكو ولكتا صفو سيتوتي آيات النوع أولا
jannin badiyamu lola nyina mulahi do ti piru ka diyamu ni at-tashawuf wala mun ka diyamu ni tasawuf wala min musufiyati nyanta diyamu la wala bi bari hajala natam yalon ko da'atni al hajatu ila bayani hadhihi al mas'ala hinama takatharat al khusum an hawliha wa tanatharat shararuha بين الأمة الإسلامية ولذلك حملتني هذه الحاجة إلى بيانها نياجم أولا بتاع بصفول كوديا موكتا بديام لصفول مسألة لكديام لونالي من فجي كل ميانكو حاجة لين كمان نبركتا كاكو إندكاتو خصومات السياسة أدنوتو نيوسابو سياسة أدنوتو fo afutata ñin takfiro kanaji kaatu ko dol kadi dol tatal fe futata ñin do ko momol yasiti mushrikulam la tajuzu salatu khalfa mualliq litamima aw khalfa mualliq tamima dol tatal fe le position futata salota dala mo ko ma mi yalon ko aka safole siti kon wo be mu fahamulti mi yalon ko faamu nyala mi yalon ko a joyyata bakela wo haaje waliyatinna waliyantel mamandi pour kana koindro ken safo la mas'ala la anin dino kona bige nyaadile anin hadithol min fanana ta kadiyamu e hadithol nyilla insha Allah bi iznillah subhanahu wa ta'ala atakelam folla diyamoti wo hadithol nyim fahamoto bari lonnal la fahamo wo hadithot yalante ko fol ngo mo ibe kuma fola ikeku inin ala tema Allah subhanahu wa ta'ala tema ala akhirah ko ala be kontu bolalal bulalon nan la darbo noma ikane fanke mujtahid ikane fanke muftit yemin tara lon nan la kitab wofo ikana londo jamfa de kadu ko ma yalfidu min qawli illa ladayhi raqibun atid mafhum momo yakumo kuma falon ko malaika fulal be balay basiri ba safe kay be yeto kal al akhirah la akhirah be londe be nyin kala tel nene nyin kuma kar fote tel nene nyin fote kon ke kuta bala mwat hakki tuta ba wali ati nan daman ha nyin na pron nyam fanni diya fo nyen na hakil gero kuma fo biduni matara lonna le sharhuro ko wo kumo nyin ya fo ila kitaboto wali ati nan kan tinti wol mafhum wala tan kan intinti wala mbuga jarim fanna uslub la mbuga jarim fanna fahamu dola mba jarla lonna liya landi nyami wo min walo nyinka ansu jaalihi mba jarla ni wala la wolon nale muna jowo hadithul to min yalon ko inata safasito to bi iznillah mba fala qad ko janniba e kumala mas'ala la il faut ko hadithul min yalon ko inata ibadi amal mawdu' min yalo ando hadithul mi bestidlalo kelela yela sahya jibe fe sahya tala fe man sahya ikola foloke ko lonnali ka fa nyami ko mustadil bis sunna yahtaju ila sha'in aw ila nadarain ite min bestidlalo kala hadithu mi yalon ko anata kutubul kono minan ko kutubul hadithiyya janni bestidlalo kala hadithu nyinna ko ka fa nyin ko nyin kiti ka tay e ka mun folo jibe wala ma ala sabatote النبي صلى الله عليه وسلم فحديث من صحيات له كبقيل من صلى الله عليه وسلم بفري نين إن ثبت عنه تستدل به لا ثبت القلام يستدل لك بري جاني بستدل فون كلا لسا هنا ثبت القلام يجب حديث نين أي من الدلالة صدق نين كيتيو ميانا كويتي حديث نين ناتن دولتو أي من يتنجي يوجب فلا bari ikana bula ifona fahamu nyano mamimba joyari walla yestilalo ka hadithu walla alquran la dingirato mi yaron ko jenten ala dingirato walla hani lonnali ma fo wonya majje ike ko wonten istidlalo not wo mantar min itqan al istidlal wo man kawt wo mantar istidlalo no hana kilina kon wala tinan teleman hanyinin pour que istidlalo kenin kumala ayatar matar lonnali alando nyam kaatugo mutlaqul mujtahid manfuta ama mujtahidul madhhab manfuta ama mujtahidul fatwa wattarje manfuta ama waliyatina manhaj nka jari lonnalla min walo kan waliya min fanya jaro ka ni man min forake ngabulaje tay bi laftaka diamu wallahi wala min saf wala por karamoti kaatugo hadithulu natala man ta'allaqa tamima faqad ashraka wolma hadithu letmi yalla ko science yanda min yalla ko jamaa e beba sahyari
فدور ميالنكو ومن صحيح ولمن تعلق التميمة فلا أتم الله له ومن تعلق الودع فلا ودع الله له وحديث نمنينا ولا ما متن نمنينا وحديث لنا ليا فلكو أمن صحيح حتى بمعنى السلفي الله الباني أيافلك أمن صحيح هو حديث barote o boru nyi riwayatu dol min kana wal mukulat mi yalanko lonna li sah yandile ye takhrij nin kitabul kun mi yalanko al kutub al hadithiyya la naltafit ila dhalik aman jaranya bulo be noma ñinen sahiyat ngena nanga bar hadithol min yalanko wolunata e diamuta safola anton wol mu haditho to mi yalanko umma fembabe sembere wala ando woba sayarenne lafta ka diamu wo haditho ñillila مفهوم عند السلف الصالح سلف الصالحين واليوم ينادي لفتك ديام ولا بإذن الله فلا صفو من باكم ولا نم صفو كيتيوتي في عين الشريعة الإسلامية ولا صفو منمو على كيتيوتي شريعة ناكوتو نتلني مسلمة شريعة صفو ممونتي جه لفتك ورلون فل ننتهى السلف الصالح ولا مجمعات الصحابة أني ومن بعدهم ولم السلف الصالح سلف الله تاكولا من يالونكو بمعنى صحابة اللي سلفوت أنا من بلاد الصحابة اللي تابعون أنا من بلاد التابعين اللي تابعون أنا من بلاد اللي تبعوا الأتباع إذا نيل ترى هؤلاء هم السلف عند أهل السنة والجماعة نيل مسلفوتي إذا نيل ترى السلف الصالحون يفهم إذا نيل ترى سلف الصالح كن نينكو سلف الصالح نياتنا الصحابة أن تابعين أن تابعوا التابعين أن تبعوا الأتباع نيل إنه سلفوتي كون ووتو مولسي ترانين كون من يالونكو تشوفيو لي مولتي كون ولفنال بي مسلف وليت كون ووتو سلف اصلا امانك مذهب تميان كو مذهب معين فنياتن نين اتوفن ني عبد الله محمد بن عبد الوهاب دينو لا ناكولا يا كيف فانسم مذهب تميالونكو معين با اصلا امان ترسوتل ولن كوكا فانتل مصلف وليت قد كل نياتن يبي فانتولا لا كويتل مصلف الصالح ينتمون إلى السلف نياتي كيف انتما كتا السلف والكال كون السلف ولي ديام مسألة نيامي إفنا نينت ديام مسألة ولا نياما نياتن يدام من وو إكي مولت إكي مسلف ولت سو السلف ولي من فالسلف ولو كوتو إفنا نينت ولا فالسلف ولو كوتو أوتو مولي مباجل كويتا مسلف يو برمي يالنكو تنتمي إليه ni wati jima ni watoro imam fursa soto ni ya fursa soto fa ika ittihado ke faye iko salafol wali nyoya mas'ala to andu ke ka bulo salafol le noma o mu kulati mi yano go o mu londi jamfat iko do tula al khiyanatu al ilmiya wo mu londi jamfat na salafo sore ni kete ke fa intima kate kan kon ni diamta mas'ala ta nyame afa wo nyama ibarata la nyame ya jaru wo nyama kat go salafol dalilol nat mi yal go ma hadithu ta hadithu sayede ato wala ko wolle mu damanol be kayramat wolle mu karnol be kayramat kon ne atorno ifana ga bulo salaf wolle nom wolle min je kito da bule wolno mo mas'alat walla hanni ni walita je ya fere ke ya ko indi kar ko ten bari kan lo kilinda mata noma ya taral loro kan yenyi non ta be boen ni ya torno in kunda salafiyan ni ya torno imus salafat nin daro salaf salih ولدي انتلي بو كلينتا نيو واليلا انتل اهل السنه والجماعه اهل السنه والجماعه نيافال نو اصلا نو ديوتو من تاميتا جمال لي اهل السنه والجماعه ني فال طوائف 8 طوائف نو سي ولا مو اهل السنه والجماعه ني فال لي جمال لي اهل السنه والجماعه كون نين كو سين اهل السنه والجماعه بي نانتا لون رek كاد كو مو كليندا مالا تو بوسولا لا فان كونت ومن كا اهل السنه والجماعه اي مسلم مول بي بايجي ومو فاهمو نيالات من جوات مو كلين كانا سوي كا فاي كو تمان كا اهل السنه والجماعه اي كا فون تام كارلد مو ومو نياتا كا بولا قيل السنه نوم اقبل الصحابه نوم اقبل التابعين نوم ان تابعوا التابعين ان تبعوا الاتباع وبت اهل السنه والجماعه لكن نياتا ابوك اهل السنه والجماعه عقيده الوالي برا مانك فوكا فكو مومي محمد بن عبد الوهاب العقيده والي ولا مومي ابن تيميه العقيده والي ولا مومي ابن القيم الجوزي العقيده والي ولا من در اهل السنه والجماعه كون ومجاهليات ومفهم نيات من جويات با كاتكو ابن تيميه العقيده نياوالي ابن القيم العقيده نياوالي
fawzan aqida nyawali ibn baz rahimahumullah nyala aqida wali wota tinnan tanya bo ahli sunna wal jamaa la daira kono atati na nyek bid'iyoti atati na nyek fasikot kadi ko munama na walite aqidatu dlaminto je solata katani ittihadul ka andi ittihadu dlamin je hata kata ittihadu ka nin ta'wilu ka bi mujarrad zalika wota tinna mota tafsiq la mota tabdi' la wala ni tata kitabu de kamin tola الجر هو التأديل لجمال الدين القاسمي الدمشقي أباكو اللي مجي كون حقيقته تبع نيغو أهل السنة والجماعة ولا عامة المسلمين من يعلمكو يكبر قلال السنة ما أن الصحابة أن التابعين أن من سار على شاكلتهم في هذا الدر ولم أهل السنة والجماعة أهل السنة والجماعة إيمان يوالي ننتو مطلقا كوكا فوكوس بمعنى صفو ميا لونكو فمبي من منك القرآن ولا فمبي من منك حديثوتي ولا فمبي من منك أذكاروتي من يالونكو المأخوذ عن الصرف أهل السنة والجماعة من يوالي يوتو ko shirku lata amam betia wala ka jino todunde kayto kon wala ka fendunde kayto kon mota men suutela wala ka musoro ka ko makkan na mi yalon ka mantara lonni salaf bala amanka alquran amanka hadith amanka azkar amanka kalimatun tayyib abetu mu kulata mi yalon ko ntel kilin ahli sunna wal jamaa kilim ko konte ko musafo haqiqatan be ko tolala ko mu jinato to wala mu kuloti naam salaf kilim mo kilim mo kilima ñoo walije ahli sunna wal jamaa mafhum sando ko ba mun tole wala mo alqur'anu ba kayto minbala wala azkaru ba kayto minbala yake safoti moya city nsolata janna jang salafol diamuta ji doli ya jamini yalon ko wonmo hatta sahaba to yaje ko kula mi yalon ko adata sahaba to mine to fala sahabatu doli aje ko kula mi yalon ko dole tawakkufo kije ko al fon la kitabu fa ma'arij qubul ni manyina abije Allah ni wa salafo wa bi kitabu lamba ataje salafo dol bi jami'an ko sahabatu kon wala tawakkufo la dol bi jawol ga hani wala hadiso nyum moy wala nyama rek bar wala nyawonya ini min nyo wali jeto wal ma je ko mushrikuno leti min yoke non Abdullah ibn Mas'ud amandara mur kono min kake bari min ka ake min yalon ko wol sonta ko alqur'ano ka safe kayto balaka siti kake safo walla askaru walla mun fen kalimatu tayyiba amma wo mol ke kafiroti muk abada tat ko yecci hadol kije momo yaje kunyina mo ni mas'alati kon woto wo man wol kafiriyan ni itatina ya safa sidla ke jan kafirot wo mu faamu nyalta min goya antum kula mi ko jur ala mi ko a warata bake ninka mo wahabiyol ma fondo wala mu kamunke ka alqur'anu ta ka tashbih nin kafirol la barola ka sahabatu la barota ka tashbih nin kafirol la barola kula mi ko dangerous ta bake sahabatu le safo sitle tabi'un le safo sitle tabi'un le safo sitle tabaul atba'u le safo city nin sahabatu le safo city ite ko momo e safo city wo mu mushrik lati ya sahabatu ke kafiroti ya tabi'inu ke kafiroti ya tabi'inu ke kafiroti ite ni le dino botan mundo wo mu dina jimalati dino min ka sahabatu kafiriyendi aka tabi'inu kafiriyendi aka tabi'inu kafiriyendi wo mu dina jimate mbadi muslimun wo mu dina kutolati koti ke ka alqur'ano tashbih nin kafirol la barola kafirol min an ko badi ya minafora ika sabat ni lato kaka ika ilanyi bayan kulu kotor keke la fenkol kona to fono keke kaytol kono ke kara kolle muy la tankarante janni l'islamo kana kaje ko nyina ba nyaajo défendre lantal bala nim ma sibo jona tantal ka nyina ba défendre kon ninkum wol muna muy la mu'taqadoti ko safo e tello safo mi yalan ko wala muy tel bala safo to temba kada alqur'anu man tare bulu tembo dina man tare keri o tembo janna rasulullah o to mo jahiliya da malba keri e tel ko be kulol min ka funyo makka kayto ko kaset yaaje ko be tankala jina jolma anin nyaajol muslimiyana ta ayelo tinya kon wollo baro mi iko jeten iko tashbih ni nin alqur'anu ba saferi minna o fana mu jur'ata mu faamu nyata min joyata junubu ba mi yalla ko dangerosta baade muslimun ala hakilo to ba
kadu ko jannin qila kana sallallahu alaihi wasallam min tartani ko daji ko ke wala man kan muslimu andu muna mo wala mo taqado do ko safol mi yalon ke sidi fambal be yankulo di kake ko kadu ko safol mi ka sidi fambal alquran man tara sotoro to mo ibuka alquran tiakon ibuka hadith tiakon ibuka askar kilin tiakon ile jahiliya fewnu ikolle dunduge anika fana ile nyimbe yankulo ikolle dunduge kon wol musafotu wol bala ko ta ka tashbih nin alquran la ala to badami allah subhanahu wa ta'ala kadhalika kilala wahyu kendol badami minke ala hadith ken wa hadith sayarun anin askarul minan ko al mahkhudha an salaf ko ta ka wo kafiro lo bara fe on ta ka misalo la o fana mu jur'ati fahmu nyala mi yalla ko ajoya tabak bari muslimol ajoya tabak طيب وصلف الصالح كنيا فنيا مع الصحابه e walita je tenne bari min yaaje ko iteleta wakufo golla min yalla ko man rokije wolma je ko min ya alquran o kiji anu min yalla ko azkarul kiji ko mu mushrikun lit non imaje wonyam mo kilinta dalilo na tinne ka bu kitabolu to yalla alquran hani mofo birin ka bono kinin kutubo to min ko hadith kitabol lim min ba fulane fiqh kitabol kada hatta fiqh kitabol fuqaha wal jam to safara kural mo kilinta dalilo bonna je kafir nandi ko ka Abdullah ibn Mas'ud aya nyon sahabatul kafirin la min yasafo sidi wallahi billahi tallahi wallahi billahi tallahi wallahi billahi tallahi Abdullah ibn Mas'ud mo kilinta riwaya natin min masahari Abdullah ibn Mas'ud mo kilinta sanado natin min masahira ko Abdullah ibn Mas'ud sahabatul min yalon ko wala safo sidi yaje ko safo soto datale ka alquran ba safo min kono askaru ba safo min ko Abdullah ibn Mas'ud ko wal mukafirote mushrikun lim mo kilinta riwaya natin min masahira man tara sabatrin kitab kilon kono misilma kitabulu wuli yalon fan yala man tara sotari mafhum sanni wor man tara khairi itanim tel babalu ren jamane kili ikon ninte safo sidi nda mushrikule kon nimmo mushrikute mu jalamba mu fulan ka fulalati ñini ka bularo ke mul kan kafiriya kalima la ando kafiriya kalima ka finti ifono nanka e ba takfir ko to mo kafiriya ni ko il faut ko ali cioku de badi musulmon ñin takfir wa boto munto ñin fikra jom yanko ar redid al khasis aboto munto amon sot aslan ñim faamu ñam yalan ko aba joyare kon il faut ko ali cioku ñim mu jur do fanati ko de ka ñin tasbiha nya sifa koke ka kafiro la baro ta ka misalni muslimo la baro ka sahabatu luta ikan tel kafir yandi ando sahabatu le baro nyinga ayat reba sahabatu le kafir yando la min ka sahabatu le kafir yandi ila dino ko dum do bade muslimo Allahu akbar la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim ngadum kumo kono ahli sunna wal jamaa kadiyamu safo na safo lo ko kaaje ko ka ko mi an ka nyanta kala ila moy لنا لمنف يقول يجوز حمل الورقة مثلا من القرآن بنية الحفظ بإذن الله السلف الصالح قالوا بمعنى يقولون يجوز ذلك وهذا ما فعله الصحابة الكرام رضي الله عنهم من تعليق ولبس الحروس التي فيها ذكر الله تعالى ولا دليل على تحريم ذلك أكون ينداتا ka kayto muta kayto mi yalan ko alquran wala batar safirin wala hadith wala batar la safirin akon wala asqarul min lanqa at-tayyiba ibatar safirin kayto nyonkon bari ngina muy la ngani yoto bi niyatul hifzi wala mi yatankarak masiba jolma kuran jolma nya jolma ako yore ngani yota bi iznillah kake ko alala dunyo kan ako wode salafu salihun ko ada tele kadi ko munamo sahabatul labaru abuto sahabatul ya barale mina sahabatul nyumto falen kono wo sahabatul fanna kuma kan mustalahul hadithi nin sahabato ko kunna mina futalaman wo sahabatul waliya baro nyinke tenne bimana ka alquran safe waraka bala nin tanko la nyan bimana bi niyatil hifz ngina katare isonno ko ka ngina nyania bimana ya tanka masibo nonor mu me bema bari alala dunyo ka katu ko ikalo yemin ka safodo ma alalti sahabatu li abaratenne sahabatu minan ko babbu nyaring andum yengina je ko fenyente ta'liq bi mana wala musafoti ya fam ka safodo den min yalon ko ala fin ko na be kam o ko wala dalil ala tahrim dhalika dalil kilimtina min bo haram alquran to hadithu to min ko alquran wa safirin kaito min bala
walla alqur'anu ba safirin few min bala hadithol ba safirin few min bala walla askaru tayyiba ba safirin min bala ka sitika ta'li min ko ahramta dalila kilimte bulije ko tahrim la yathbutu illa bi dalilin qat'iyyin tahrim few ba haram la dalilu inatin mi an ko qat'iyyin qat'i dalilo natin mi yalon ko siki saka kolem mi yalon ko wan wahmi yatolum yefenna haramo semmendola ndella dino man taraw nyam mafu yafam ahlu sunna wal jamaa ningo ahlu sunna wal jamaa be ya fa musay ñina be ibulu ñina mo ila daliloti pour que safo sidi safo mi yalon ko alqur'ano babala walla safo mi yalon ko allah subhanahu wa ta'ala to senewnu babala ngina mu ila daliloti alqur'ano to ando alqur'ano ni tata mufassiruna femba jama ba ka fo wala nyam dol ka fo wala nyama min yalan ko wolke safo sito dandi ni ayo ka fasarol nyam kabona min as-sahaba kar ko sahabatul nin ko salaf kilina kunti yamantambe sahabatul le salafo la kunti o sahabatul ya baral ya jako kula men ka datal kono wolle ma ahli sunna wal jamaa muna mi la dalilu to alqur'ano kono ala la folo ko wonuna dilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma lil mu'minin ala la folo ko nge jinduro ke ka alqur'ano kono fenna mi yalon ka ke mo le shifa akeke jara lawti akeke mundi shifa jara lawti allahu akbar muni atina muslimolu la safota kayno la shirkuti kadi ka alqur'anu la kije alqur'anu la mu jaralaw be waramati kadi ko shifa ajam doli ajo ko jarala jimalam wala mi jaralo mi yalan ko bi mana yantami ila alqalb doli ajo nyam doli ajo ko jaralo mi yalan ko yantami ila albadan wo mu munati fasar lalle nyowaliji jaralo alqur'anu la folo nunazzilu min alqur'an ma huwa shifa anyin doli ajo ko amanke bi mana jata jaralo ti sonno mo jaralo lo doli ajo ko jata jaralo lo min ko jata jaralo lo wolkele dalilo bonde janna ko janne fensito dandi alqur'ano to ka den ifambala pour tanko kamma wala pour jaralo kamma wa rahmalil mu'minin alqur'ano mun nemo da malati mumuno kendole limaniya mode ngina mo ahlus sunna wal jamaa nin dalilo te kabo alqur'ano to wala mi ayo mi yalan ko nyafoyete nin tata sahabatul fon kono mobi je mi yalan ko ka fa abdullah ibn amr wo abdullah ibn amr radiyallahu ta'ala anhu ay nyimfo antala kuma kawnata sunanul kono imamul bayhaqi yana tindile ala sunanul kubra ayana tindile sanadol mi yalon ka ba sahayari ayana tindile anin sunan kitabu dol wal fanali yana tinda abdullah ibn amr wile nyum kuma ka radiyallahu ta'ala anhu wala ma ala kuma kan jima ila moyde ebarala ako kunna nuallimu subyanana al ayati min al qur'an wa man lam yablugh نكتبها على ورقة ونؤلقها على صدره رواه الترمذي إمام الترمذي ينين في لاله على سننو كون فو ولا لا على جامع كون جامع صغير ولا جامع الكبير نمانين على كل حال افيلا نيتار على مراجع نيتار ني مراجع دي باتراجي بري من با كوير ما انات امام البيهقي لدات ya fambe ntalnga ala nyaajana worata folo imamul bayhaqi nyinnata ala dilato kadhalika anata tirmizi la dingira tirmizi la kitaboto walam abdullah ibn amr ila muy ako kunna ntelu tarta allahu akbar mustalahu lonna lu tata munto la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim ako كنا مصطلحات ني صحابته كنا قول صحابي كنا نقول كذا او نفعل كذا ولا مونتي مصطلحات بعد مسلمون الجاهليه من بتيا il faut que jannal istidlalo kala hadithul fahm al istidlalo kala hadithul al hadithul fahm ali lonnal min yalon ko kolletula ulama ul hadithi ali le kuma kawlu long ali le istilahatul long o tombula tan sinyinya atel sen alla ko sinyinya ni pour ali istidlalo ka hadithul sahaba to la fo ko kunna wala munti mustalahu da badi muslimun mushkila allah akbar mushkila ila moy sahabato nako kunna nakul ntartan kanyum foten aw naf'al kadan tartan ka kukar barate nin sahabato yofo
إذا أضافه إلى ضمن النبي صلى الله عليه وسلم فو حديث المرفوع لموتبان ولا فحديث الموقوف لمصطلح للنبي صحابة كنت تلترن كنيم فكيل الجمان كافتين walla tarta kilal jamano non ka barakar keten ni yatuna bo kumu min fola ko baro min fanin ako kuma kaw min fa ka van dal tartan kan yin keten ni yatuna o kuma kaw ni aya nisba katani kilal jamano lo ka keta kiya fona jamano la lonnali femba ya hukmul marfu yola dial mustalahot ni ko marfu be wolon ولم من ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير ولم مرفوع يا فهم دول كدو جيلي فوصل أو يا فهم نينكو مرفوع ولم فنتمي يالونكم يا نسبة كادم من كتا كيلا كان كو بارو لو كيلا يا بارا ولا كيلا يا فو ولا كيلا يا سباتين دي يقولوا طلا المرفوع مصطلح تيول كافو ولا نيان sannin sahabatu kun tattan ka kukari baraten wallan ka kukari foten aya dembendi kokkata kilala jamanu sallallahu alaihi wasallam andu nyolake bi manan adafahu ila zaman nabi sallallahu alaihi wasallam e ka kitiyo min di wo sahabatu lo kuma kawye hukmu raf'i ikola diala mustalahot e kaje ko kula miyan ko wa akita kila fona jamanu la kon ninku musafa sito kedala jamanu la andu nyanyi min foto ko sahabato nako na sahabo ko ntartan ka nyimfo walla nka barate ko na ya dambendi kilala jamanu ko aketa kila fona jamanu e ko hukmu marfu e ko la diala بمعنى قطع به الجمهور من أهل الحديث والأصول أنه مرفوع أصولين والفنبا مصطلح لنا المحدثين والفنبا بيكو يجزم من صدق ولم كو كما كون وصحابته لكما كون إك حكم المرفوع يكون دياله نيدا ابن الصلاح الله أكبر رحمه الله تعالى لنا با محدث با على تاكولا من بيك بولانو ما بيك كالا طالبوت مصطلحات بيكالا كما إكالا كتاب على مقدمة دولبا اختصار لا دولبا اعتراض كلاكم دولبا استدراك كلاكم دولبا الكتاب النظم بيكتا للدمبات على كتابه المحدث الحافظ ولا جماعتي عبد الرحمن يكمنتو ابن الصلاح على طول سيوتا ابن الصلاح اكو صحابه ولا فرق تلتر دنك كوكاري فو ولا دنك كوكاري بارا اكو لان ظاهر ذلك مشعر بان رسول الله صلى الله عليه وسلم اطلع على ذلك وقررهم عليه وتقريره احد وجوه السنن المرفوعه ابن الصلاح الله اكبر ابن الصلاح اكو كما كان ني بالا ظاهرو جيبلا ولا نين صحابه كون تلتر دنك كوكاري بارا ولا ترتن كوكاري فو كيلا جمانولا اكو نيو كما كان ظاهرو santo to gibe wo kanyi ikala mutan ningi na kelon ningi na ko kila yinkito baro nyinka na kila e baro nyin kala mutal ko sahabatul kakele ko safasito banyami akaro no ko kakele bo pare aya ko nyin taqrir ka sabatin kan nin kila ko ge sahabatul bulu na man beti aba fo le ko nyim man beti na beti ada ba fo le ko nyim beti atan kon na man beti aba ko ndema ko nyim man beti ate de lo kam kon sa ale de le amam fem fo ya ayatre ka bar wolle kake kon ale de wol ma ala sabatin do ko kula mi an ka nyanta kala andu تقرير النبي صلى الله عليه وسلم ومسنن التميالنكو ابدا بمعنى سنه لا كينيا دو كيلو نتي كمن دولا المرفوع كما من فولا حديث المرفوع قال المرفوع ما اضيف الى النبي صلى الله عليه وسلم من قول او فعل او تقرير وتقرير نياميرا ولا مو كلا لا سبت ندركود كون نين صحابه ترتي كبار اندو يا اضافه كتالا جمانوكا ايترتي كوكار كبار ولا كنغام انيا يا جمان فنكون نين كما يا تقرير و فنو حديث دو كين فوند و فوم حديث ولتي و فوم حديث ولتي طيب برني صحابته كو نتلترن كنيم فقيل على جمانولا ولا صحابته كصفر لا كن ترتن كنيم فو ولا ترتن كنيم بار بربرا كن ترتن كنيم فو كبار لم يضيفه الى ضمن النبي صلى الله عليه وسلم فمرفوع ولا موقوف لمبا ولا مكوكافكو نترتن كوكاري بار ولا نترتن كوكاري كي enka fo bari bida yo fa ko kunnan tarda amman kumonyi edafa ka nisba kata kilala jamano kan sen lonnali walitaji fo iba kitiyo min dilola marfu'u kitiyo bola dilola ba wala mawquf be wala musalla wala na nyamira ma udifa ila sahabi min qawlin aw fi'lin yam wala mawqufati marfu' nyo ta'rifna
لنا ابن الصلاح رحمه الله تعالى أتبلت إمام الخطيب بغدادي نوما خطيب البغدادي وكو إبكيتيو من ديلو حديثو نينا ولما حكم الموقوف إبولا ديلا لكو صحابي ولا كما كون من بنتي ابن الصلاح بلتا خطيب البغداد نوما وطو bari min muje azharoti min muje arjahoti wala mu iba hukmul marfu'i bola dilala haditho nyinna kuma kaw nyinna ni sahabato nyi wa in lam yudhifuhu ila zaman nabi sallallahu alaihi wasallam iba hukmul marfu'i bola dilala imam hakim bayalun wa yawlata العراقي يكمن تقول زين الدين عبد الرحيم ابن الحسين العراقي ويولتا ابن الحجر الأشقلاني رحمه الله تعالى أمير المؤمنين في الحديث وفناولتا كهنا إن لم يضيفه إلى زمن النبي صلى الله عليه وسلم حكم المرفوع بولا ديلار تيتا ابن حجر لكتابه تجيب النقط على ابن الصلاح نيتا تجيب إباتر لجي أبا كوين لمجي مفهوم كنوتو نين صحابيو ولا من كتجماتي عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه وين ينفع أكو كنا أعرفه أكو كنا نترتا علي لا مويد عبارة لا أكو نعلم الصبيان الآيات من القرآن ترتن كان ندينون كراندين كي لندن القرآن آيو لبرتان كارو كما ندينون كي كراندي القرآن ولا كي كراندي آيو لمن كتان كارون لمويد إلا أكبر ومن لم يبلغ نكتبها على ورقة ونؤلقها على صدره بعد مسلم صحابة الكنيم فدي صحابة كلا صحابة الكنيم فو إذا كو سفا ستلا مكافر ولتي ولا كو سفا ستلا مشرك ولا كو سفا ستلا صلو من داكو ما إنو حكي جيرو بوتا مونتو إذا دينو بوتا مونتو أمانترا كلا دينو كنا صلى الله عليه وسلم أمانترا كلا دينو كنا mole to nyafo nen aladia amman tara kila dino kono sallallahu ta'ala alayhi wa sallam safasitila mi alqur'ano ke ala safo kono ay hadithol kijay asqar sahyarun kije min nin jinato ni shaytanu tol man ka kilent ndaka to nyako ni la mbuka mo nyako na jibe wala we mariyo ke mushrikuti fasalo harama koma adalilo buto munto amantar alquran to amantar sunnato amantar ijmato amantar qiyasto amantar ni istidlalat to matu min an ko lonal man kamenje biru of istiqra sharu man qablana qawl as-sahabi sad zira'a amantar handalile kendo min ba fara kono itabe istidlalo kele nyaadile ku kari ba bayle nyaadile dino kono ku kari ba sabatini no nyaadile dino kono ayatar nyin istidlalato shar'iyya min yalan ko istidlalo ko keni won dalilo lela han kilinti jaba sotale ndami itene muna hakli miranata ite londo bonno muntole ite lafta muna le kila mantole ke filin ilafta ke fasikhiyan ni nyaadile ilafta ke kafiriyan ni nyaadile inin kuminat iba kuma fola mole mas'alato amantar handalile kilindo ngin min yalan ko istidlalo ka kele itene muna dina nata badi muslimul amantar alqur'ano kono de ko ka ko safa sidla mo kana sala kom amantar haditho kono amantar ijma kono amantar qiyas kono amantar han kitabu kilun kono mi yalon ko ibas men lañu dalilo kadu hanna ba kitabul kon wala lonna karla fala fatwa wala na ñi muhaddama diwnati ima kinta aliou kan bi ima kin kan sam amanka nabiyo moti amanka mursalti aya dalilo semmen mun tole hanne ya ton lonnalam kada semmen dilal min do wo bele den dola de nyaaji kide wala mu alquran ani sunna ani ijma ani qiyas mi yalon ko min yalon ko wolle adillati mi yalon ko al muttafaq alayha wolle mu dalilul hani wo dalilul min yalon ko al mukhtalaf alayha amantar han dalila kilin toji ya semmen dalila jimal lajim kadi ko ni ko sabdu zari'a ya sembendu wala yel fatwa sembendu wala ko saf wala sito wala eti ya sembendu wala fonyi sahabato nyi o man sabdu zari'a lamba Allahu akbar ni sahabato mulo itele fahamu takilala nyi sahabato fa ko kunna ama fa ko kuntu أعلم صبياننا الآيات من القرآن ومن لم يبلغ أكتبها على ورقة وأعلقها على صدرها مو فدي أقول لك كنا أنت الصحابة التات كون يتلي والصحابة يتلي كمو مويوتبا يتلي سبد زاري على وتبا يبقى سمد دليل كلين فجاهلية ميانا قابل ñi lana sahabatu ñu Abdullah ibn Amr radiyallahu ta'ala anhu akon tarta sanna dinnu mimman bala kuya imam fensi nka alquran ayo safe wali kaito bala nka dandi sisol bala wala musafode ta tirmizi ba taray
sunanul bayhaqi batar laji anu minafo da imamul bayhaqi birin ay nyinnati ndala sunanul kubra ay muna kuma kallakan badi muslimo adin kallo aka safo haram alka fa safo haram du quran ni mo kilinta nyo walila ko safo mi an ko kila kuma dama sallallahu alaihi wasallam ko safo haram de kilinta janni mo kilima nyo walila dami wo safa sifa mo mo shiti anta mushrikun inda ahli sunna wal jamaa bara alquran o ketamin to hadithu la ne askarul ko mario ka mushrikoti ka sahabatul kafirin katabi'unul kafirin fuqahaul julluhum min al malikiyya bele safa sito dandi julluhum wa bu'dhamuhum ibele safo dandi mi an alquran o ketako hatta ahmad ibn hanbali aya dandi la mina falale allah hanafi ay allah hanbali mazhabu mina lonnal to fula min safa sito dandi dalante wala den taka jalil nduko nyinu dina jima ni dina jima na ta molka bade muslima dina jima ñinu nin dino min nata fanna febo dino la ni nata jayaje ko jawo ko aman ko mu de ke kum porkos la yeta do faye jel ni yaron ko jayan ko mu de yabula ñin seexo no ma e ko an telefon ahlu sunna wal jamaa fatan kad ko amr ibn hanbali atil be wolonne wo ma ahlu sunna wal jamaa ñaton kolati be wolonne école de la imam al azhar bari imaje wo kat safo dende adiyon fo balale aliyo je alborto no woto alman son ke sembe wala dal ke sembe walla aqidatu fiqhu femba al ke sembol imaje alborto no alman loko la hawla wala quwwata illa billah kon abdullah ibn amr radiyallahu ta'ala anhu wala ibara mu ñenati ndiwni menan ko man fensin ka safer ngake kaunda rawahu tirmidhi kon bira ko kunna no allim yalla womi belati ino baro ñu womu ijmalati ala jawaz ta'liq al-khars wala al-hirz waya yitande ko waka safo la da ko la waya la ijmali tan abakala ijma'ati ijma'an sukutiyan lam yubdi kullu minhum ara'ahu fi hadhihi al-mas'ala walakin abakala ijma' sukuti ya fam ando sahabato lo jamano kono mo kilimman soto wo sahabato kono mi alan ko sunniyo lo mate nin ko sunniyo ma fanna sunniyo ke fanka sunniyo ko nonga bidam modi wala kany nonga ngol be sunni mi alan ko akabula qilala sunna sallallahu alaihi wasallam ayala nyanyol kalsanni barol abasilani alanta afoku moto abuka londo jamfa ay lonnalla kuma ka wayolata ka barol akabula alquran no mani hadithu ala daji khol ba kalsari qila min fa maqarimul akhlaq awlti abaman kuturu wallela olom sunniyotin tal balade sunni kilimallo ka intiqadu ko wo sahabatu la kuma kan ka fatale nyimi ko mu khatawto mu jumut kafir yalam kad ko atale futata kafiriya position am dun riwaya kilimanna ko sahabatul damal temon waliyo kete ñu mas'alato ko ibnu abdullah ibn mas'ud ko ñu dona dem kafirul letal dem kafirul bëgg ita savo ci kala ci ko ko toro riwaya kilimanna wala kon kula mi yalon ko faamu ñata mi yalon ko ajo ya daba ñata hadiso mi yalon ko abu dawud ya natina la sunano kon wala ma hadisa jimati hadiso min kafakum inna ar-ruqa wat-tamaim wat-tiwalata shirkun ni hadiso nyin ngosoro yalo inna harfu lit-tawkid alila ma bade muslimun ar-ruqa alif ni lamul biji andu ismu dum nakita ismun mufrad ay alif ni lamu mutarak ismu men ko mufradun al-mu'arraf bi alfi wal lam siyaq ni siyaqul umum kon ay safo belafo allahu akbar rasulullakum wala moy kila ay mosoro belfo kila ko mosoro be imaje badila do anada bimana mosoro nata ko le mi alon ko o mosoro to mi alon ka sahel kon kila sallallahu alaihi wasallam ala kuma kaw man jaxase min telma fona jaxase te tamade kila bo mosoro jimalima mosoro mi alon ko jaayilol tata e kabara ande ka kuka mi alon ko setano toli ko le fo la mosoro kon kila bo mosoro sifal bar kila ka mosoro kede jibril ka mosala ta fon ko mon mosolo ko de sallallahu alaihi wasallam ahlu sunna wal jamaa belba kam men do arruka shar'i imaje ka fa arruka shar'iyya
fema sharia no mosoro kon wayi tende ko kafiro la kenyala bi jami alanko won tella sharia no manna wal yatinna qila ko wala mushrikut ti wala fana kadhalik tamayin fana kadhalik ti wala wo mu jahilo la tumo fenno mi alanko ka bara e ko la ko muso kanu nin kiola itel ka bara itel yaje ko ta'thiro bolale mi alanko wala ka ta'thiro ke pour que muso nyati len de kiola itarte ko fana bara bar kortew nonol mati ti wala te teta ma ajimol ko na jibe fe ba vola ko wala mu ha ni safo safe yal qur'ano ta ko na tije o mu khatawot amantar kitab kilinto muslima kitab kilino alu lugha mo kilin ma safe min yalan ko mon yetoran ko wol mo lugha wi no le mo kilinti jami ya safe min ko ti wala ta wala mu ka alqur'ano safe kayto bala wala ma safot atije ni ko ti wala ta korte nono mata alta ma ajimol karam ale qamusul jibe ti wala ta korte nono mati korte la naw ulamati jahilo la tumude kag a korte ni niya ke tel ko wala ka muso kanu ndi cewta ata karan mushkila tamayin fana wala min tamayin jumati jahilo lu tarta ika beyan kulol ke fewn min kono ika beyan kulol ke fewn min kono ani la ni ku fen jol min ala go mo melon muslima ya melon aslan ike ke kaytol kono ke siti ke fambala birin dun kada muslima kono jayilol femba dun nyimba diya idunda muslima kono kila ko momole o safol dan fakada ashra ya shirku lak kadi ko tomato mo nyina muy talla mu'taqadud ko safol le ka ta'thiro ke wolle ke tan nafa wolle muy da ko betu tu wolle ka jaralo natindi ko wolle ka jata ke ndiya natindi ko Allahu akbar alkana jahilul la baro kafiru la baro alkana muslimu la baro tashbihala soko min bako alqur'anu alkano nim femulu njolonde la yatihi albatil min bayni yadihi wala min khalfi Allahu akbar alqur'anu man ke kuti min mo nyanta sanar lala de toy ni hadiso mi alko anati inna ruqa wa tamam wati wala shirk ako hada laysa almurad minhu alhirzu alladhi fihi qur'anun aw dhikrullah subhanahu wa ta'ala wa baynahuma farqun kabirun fi al-lugha al-arabiyya fi an yuqala tamimatun wa yuqala qur'an Allahu akbar ni hadiso amanke ko ka ko ruqa anin tamaim mosoro wala safo mi yalan ko alqur'anu le bije wala dhikru le bije wala mantara nyin kono ko ka foko wal mushrik ni ko inna arruka inna ni arruka bimana siyaq min siyaq al umum shirkun sa wa mosor do min kakadu kila ka min ka sallallahu alaihi wasallam ofna mushrikul no man ka shirku do fale am ale takhsis wala bundal an umum fati jima ka takhsis ali abi lonto katgo at alla lonnal tata fe futata ñun albani lonnañul ibnu bazi lonnañul itol ko hadiso ñimu amulat andu lam yati dalil alladhi yakhussuhu iko ha ñimu amulat dalil kilimana min ba takhsis la ko hi ba mo rawmu jahiliyat sa sahabatul min yalan ko wori safora sito fo ya bara yake fol manan ko hadiso mu amulat atelle dalilo lo wolti atelle faamu tolti mo rom faamu nyata min joyat والصحابة الفون لبارو لا فلوكو كنا وفون دما سا تخصيص وسايتن أني نايشة رضي الله تعالى أني أكيل على نمونيو كندو ودو سفاسي دولا لكونو وبا ويكما كوناتني جامان جارني على عباراتو ناتني لنا البيل أكر البيل أكرانتو نايشة أتلي حديثو من نايشة تبا ndalla nadino alla ibn taymiya fon ka fol ako moli na famin ke naisala mol moke na khadijat la ibn taymiya fo la mara fal ko annal mo fana mo alla kitabo taba ibn taymiya fana fal ha ummay na famin sura na aisha la imo sura khadijat la khadijat way kila da mala nafa naisa du way umma bela nafa wo naisa way safo sito dandile mala tan ni anni jumala wo atale kila la hadiso moy wot atale hadiso la amulo wote ko dalila kilima na mimba takhsis la naisa ba jahiliyari wala naisa ba jahiliyari wo dalilo nyenna Allahu akbar la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim قد القرآن بصفة من كيتو منكم ولا ذكرول ولا وحي ولا سنة من الطيبة ولا منتو ولا منترى تماين كنو أن ركع كنا ننتي ولا تكون من مشرك تي ولا وفو نوع من الشرك السحر ومنداتو ولا كوت kon ñim fondamma ni ko alqur'anu wa safo min kon ani safo mi anon ko ñi jahilo tata e ka barano farko ba ñi tema lugato wala ko ñin tamima e ko ñin qur'an ñi do alqur'anu la safira kon e ko ñin no jahilo la be yankulu le ba kon wol fon tema farq bije lugato farko be temal mi anon ko waye bon ñoto ñata hafiz lakumodo ibn al-hajar al-asqalani fi fath al-bari ay min faji biraba sahih al-bukhari biraba sharh ibn hajar ay monofo ila mon
أكو يقول الحافظ ابن حجر هذا كله في تعليق التمائم وغيرها مما ليس فيه قرآن ونحوه فأما ما فيه ذكر الله فلا نحي فيه إنما يجعل للتبرك به والتعوذ بأسمائه وذكره. الله أكبر. ابن الحجر الأسقلاني أمير المؤمنين في الحديث الحافظ الثقة الصبت حجة الأمة أمدة الأمة الإسلامية ابن الحجر عضد الدين ابن حجر. الله أكبر. حافظ محدث حاكم أي نفو براب بخاري صرهلا أكو حديث من نات إن الركع والتمائم والتي ولا شرك أكو نيمبي توكا ديامو منلا ولا مكسفول دندي أني سفول تنولو أكو ميالونكو القرآن ومنترا سفو مين كونو أني ذكر منترا سفول مين كونو أكو ني حديثو كديامو وبلمتو أكو بري فأما ما في ذكر الله فلا نحي فيه إلا مويد أكو بري على توفين كون ودامي القرآن البدامي حديث البدامي أكو فلا نحي فيه فلا نحي فيه فلا نحي فيه فتندرو من ناوتي مامو فتندرو وداتل أكو إنما يجعل للتبرك به وتعوذ بأسمائه وذكره بري كوكا منكما سفول من يالون القرآن اللي بيكون كيكا منكما بروك بركانينو أن تنكانينو نين على توكل سرون الله. الله ابن الحجر الأسقلاني ولا فتح الباري كون تيتا جيجي باتراجي كذلك إمام الزرقاني براب موطأ الشرح براب فتاة ني حديثو إن الركوع والتمائم والتي ولا الشرك وفنا ني سيفا لافو أكو أبا سافة جمال ميالونكو القرآن من ترجي ذكر من ترجي وصفة سيفا ولا مصفة ميالونكو ولا دوندا شرك كون ولا دوندا شرك كون ولا دوندا فلان كفو كون مفهوم بار ميالونكو القرآن اللي بيجانو تانو من كشركوت القرآن وسكي موي شركوت أنا على لين تو كارسرون ورسك الشركة لا حول ولا قوة إلا بالله. تازر كان لا شرحه كون براب موطأ شرحه. طيب إمام الأزهري اللغوي أي ناتين على كتابه كمين تولا تهذيب اللغة على كتابه نينتو أي منفجة أكو التمائم صفو واحدتها على كليا ولا على مفرد ولا تميمة تميمة ولا على مفردات تميمتان ولا على مثنات تمائم ولا على جمعات أكو تمائم صفو نيما على اللغة وهي ولا هنا من اللغة وهي غرضات كانت الأعراب يعني الكفار من أهل البادية في الجاهلية يعلقونها على أولادهم يتقون بها النفس والعين بزعمهم وهو باطل وجعلها ابن مسعود من الشرك لأنهم جعلوها واقعة من المكادير والموت. الله أكبر. إمام الأزهري أي ينفع كتابه كمين تلا تهذيب اللغة أكو صفودي ولم فند ميالونكو فلوتي كمين تلا تمعين ميالونكو عرب ميالونكو سند العرب أشد كفرا والنفاق يا فاملي وسند تساتي العرب والميالونكو كتر سيرين بادياتول أكو ولي ترتاي كتمايم البارن وكافر كتوتالو إكو تمايم الميالونكو كبيان كلو ليكي كوني كي سيتي كي لا دينون كاوندا عندك إياجا كوي بيفان تانكالولا نما سيبوناتا نكوجو نونو late ke be fan tankala walla ako woltata wolko wala ken num andu yaaje ko mo kulata mi ko woba courant défendre les balale aba masibol défendre les balaba soni ala sambala ni kam ako wallo kum fode miro de batil imam al-azhari awal fala kitabu de kamen to la tahzib al-lugha ako walatinna ibn al-mas'ud safoke wala safoke ila boyde أكو ولذلك جعل ابن مسعود من الشرك لأنهم جعلوها واقعة من المكادير والموت كاد يقول له سفر من أنكو كاسيتي يتليو لك كوكا فكو ولا بيتانغلا على لا نينو نافو تتيما ولا بيتانغلا هن سايفو نون سفونا تو سفو بيتانغلا كنكم ولي ولا سفو إلى سفو يلفونكي علت الله أكبر ولياتنا أكتا الشركتي أكتا فلان كفوتي كاد ولم ولا معتقدوتي بري فمن جعل القرآن من جملة التمائم فهو جاهل ضال كيف يجرأ على تشبيه كتاب الله سبحانه وتعالى وما يعتقده فيه المسلمون من البركة مثل الخرزات التي كانت الكفار تفعلها في الجاهلية أكبر مومولي القرآن وكي يا القرآن بسافر سافو منكم يوم بلا سافو كنا سافو مي علنكم جاهل ترى كل بارا إنت ماريو فهو جاهل إمو جاهل ضال إفيلي تلقتي منات نيكتا موف جاهلوتي كابيرا إمان القرآن ني كافيرو لا شرك إلى الشركيات البنيو منات نيكتا موفيل ليوتي تمو من إكا القرآن تا إكا مولنتا نيوين كافيرو لا بارولا أوتو منات كتا ضال إكتا موفيل ليوتي
Allahu akbar nya continue ibn Mandur rahimahullahu ta'ala logawiyo ayi natin dala kitabu de kemin to la lisanul arab lisan al arab kitabo kitab ni nya fal ka fere kale muru amarajo al ka albato nya lo nol ka do dal tina alla ni dum bazi kitabu alla ni fawdan kitabun woli lo ka kumo bula park e ka sahabatul nayn e ke fe ya ni musahaba newonte ni ko karngole circol bara yo ku karla ke momo le safo sidi o mario salota dalo ko kontende ne nyum fatwa mo ngata jalelo ko min nyum karanati ba mol ko to sonna ya londo la amana di mol ko to sonna ya karam donc ko dole bambulu min diata nyambol fala wala donc nen taifa dole balori na mantra hakli mira kili lafta ka mol haklo busibul lafta nyambol nyatele ne min diata nyambol fala hanna mantra kitab amantra sunna amantra ijma amantra qiyas donc mol be ta xamla itala ko la nyami e ko da mala fere badi ngal sila alala al londo jam fabula al amana muta al inshaf muta lo nawlo nani diam de masala dal ka ko ni karngale ina fo karngale ina fo lo koyta moli ala barale na le lonna kilinda mala kuma fo pour nyen kamal si molo hakilo sunyano nyami ata lo lonnal min fo yalon ko ila kuma kaw bu ka semenen dalil le mi yalon ko abe kala dalilo to mi yalon ka sahyari ata la nyin alla nyin cheikhol la nyin dalila kundon ka fa hadiso nyi muamala an dalil man min ba takhsis la sa nyin sahabatu la atal le amlan katami wotiba alo dem kula jura alam ala sahaba mushkila طيب ابن منظور لسان العرب اكو حديث من قال من ألك التميمة فلا أتم الله له اكو يقال خرزة كانوا يعتقدون أنها تمام الدواء والشفاء قال وأما المعاذات إذا كتب فيها القرآن وأسماء الله تعالى قال فلا بأس بها هذا كلام أهل اللغة من أهل العلم إلما ابن منظور لسان العرب كون أكو حديث من هذا من كافكو من الله كتميمة فلا أتم الله له ولا مومي سفو دين على تتمندرو كله إلى كرا كورا ñin tamima jang ako wala mu fende mi yalan ko kafiro li tarta e ko la tafunni e ko wala mu te sonno mo kono mi yalan ko kabe yan kulol le ca ko kar golma alquran lo aslan alquran man nawala ka wahyu man nawka azkar man nawala ka e kabe yan kulol le kijani shaytan ton e tali aje ko de wala mi te le jaralo be timaron wala mi be e kendi en ron fana be timaron ako kafiro li tarta ko la tafun ila may ako bar wa amal muazatu tankaron min yalan ko idha kutiba fiha alquran ni ya alquran la safe wol kono walla ya alato le safe wol kono ako fala ba'sa biha kasito woto wonatale hada kalam ahlul lugha ngina mu bimana min ya lugha moy arab kon deg ngina mu walla kuma kawde kabalondi dunkel kon han fo maliku kunda malike safa sito dandile min bulata malik no moy al fuqahaul min mashahir fuqahaul madhhab al maliki wa be safa sito dandi say wobe safa jiman mo wora alquran to kadame ngani hadithon dalla alfal kolek nimmi kudo natin ye min mantra ji ndo sonna man da mutalanta nda sitla ando mba falo ko shirkul bar mi yalan ko dalla alfal ka barante nyalo na alfal ka alquranul ki jaka ku kije yena yo mulu ndanya kafirol la barol fiaje ko mo manyana sitla mo manyana sallo ko mo wonde lilo buta munto adde lilo buta munto amantra kitabu ci len ko mushkila ibn mandur wala kanyum fa lisanul arab ko ngata sunan al kubra jima lil bayhaqi imam al bayhaqi la sunan al kubra ila muy ako kana sa'id ibn al mushayyab Allahu akbar sa'id ibn al mushayyab be wolon ne abota min kibar tabi'in sa'id ibn al mushayyab min kibar tabi'in hafiz lamat imam al bayhaqi nyum fala sunan ko ako sa'id ibn al musayyab tart aka moli ya maryamu bi ta'liq al quran wa qala la ba'sa bihi aka muriya maraka voy go alqur'ano sitika ke safeta ka den alfambala kasdi Allah sayyid ibn al-musayyab lañu la hawla wala quwwata illa billah imam al-bayhaqi birañin kumonati na sunan al-kubra afana mun fa ko hada kulluhu yarji'u ila ma kunna irqa bima la yu'rafu aw ala ma kana min ahli al-jahiliyyati min idafati al-afiyati ila ar-ruqa lam yajuz bar wa irqa bi kitabillahi aw bima yu'rafu min dhikrillahi mutabarrikan bihi wa huwa yara nuzul ash-shifa'i min Allah fala ba'sa bihi ila ma bayhaqi
akode Sa'id ibn al-Musayyib la nyon kumo betu abe kamurun na kuma kilena kan wala muko nim moye mosoro ka fenna ay mol mosoni kuma kan mi yalon ko ma kuma lon fa jinalon fa shaytan wala mosoro ka fenna mi yalon ko jayilol tarre ko kenu wala mi la mosor lawnti wala mu ila tupudro fawndi wala mu ila safolti ko ka fa ko wala bi manam mi yalon ko jayilol tarre ka bara ando ko la mi la jata ken yaron fanati ako nim momule mosoro ko kenya nyama lam yajus atadara bar nim mom ye mosoro ko alal kitabula wala fenna moye min lon kabo zikrullah azkarulto min yalon ko al ma'khud an salaf ako ni ak baraka nyinon kam andu o mari waja ko jaralo kendiya jata kendiya ala jiyo ko bona alal bol fala basa bihi kastor imam al bayhaqi wala kan fa sunanu al kubra طيب أكو وفيه أيضا كذلك أن سعيد بن جبير بيولنا ابن جمال الطالب عبد الله بن عباس وفنا متابعين إمام البيهقي وفنا لكمونات ابن بمعنى أو فنا لكمونات على سنن الكبرى أكو وسعيد بن جبير أترك أكنينفو أكو كان يكتب أكنينفو أكو كان يكتب لابنه المعازة وقال سألت عطاء فقال ما كنا نكرهها إلا شيئا جاءنا من قبلكم انتهى أكو سعيد بن جبير ترتا aka safero ka adiyo tankaron muaza dan istilah الشرعي نينا فوق كسفو تولا نينا الاصطلاح الشرعي ولا المعازة كسفو تولاتن دل الشريعة مسلمي على الشريعة كتولاتن أترجع كسفو سفي أديو يكسفي كاسينا بلا تنكرون أتسيد ابن جبير أكوني أطاع نينكا مكة كون نكايكو muna jawo ko da alqur'ano safe kayto barka safe ka dendi non bola ako atoya min muna fanyi ako ma kunna nakrahu ha ndal mo ko nyin ko fok few mi an ka bona telle ma fon ala folo ko illa shay'an ja'ana min qibalikum bay haqi ya ta'rif ako wala mud manahu ay yunqiru ala man qala bi karahiyatiha wa annahu batil ay ata'aka min fanyin kuma kan wala ila shay'an ja'ana min qibalikum wala ko ka foko fode ntelka mola kumo sosole momi yalan ko woka safa sito bayle ko ka fako akafa safa sito kon bale batil mo kinene ta fa safo haram de mian ko alquran bi hadiso bi ibala kon kanke ay bol fala ila fahamo dawn ko salafo li walide abdullah ibn mas'ud nyon kedan bar ko ka fa haram tele min ya siti mushrikun le mod abdullah ibn mas'ud ma sahabatu la me kafir yande de ni ten tel kafir yande sahabatu le kafir yande sahabatul yul kafir ando kulo men ko baralo men a wodo min takriratun nabi kar ngafona wodi o folon dado tay nya continue kitabu bi je ka fa masail imam ahmad ibn hanbal kitabu nya tola wala o kendo imam ahmad ibn hanbal awla mas'ala be ka fi ñom بقعد المسائل الإيمان مسائل الإمام أحمد بن حنبل جمع حافظ أبي داود سجسة تاني ولا كتابوني بند أي نينا فو على كتابه كمان تلا مسائل الإمام أحمد بن حنبل عند وما الله حنبل يود أكو رأيت على ابن لأحمد أي ولد من أولاده وهو صغير تميمة أي حرص الله أكبر أكون أحمد بن حنبل دماجه ألا تلبى حنبل لما ذهبوا تقولي فقها alfemba mu'dhamukum nya amar bun hanbali din dole je mi yalon ka bo do yar nya safo jabale bi mana tankaro be sitra ba safo nya safo je sitra bala ako kadhalika nakalahu ibn muflih al-hanbali be yalon hanabilo be yalon ne afulon do yata ge bak ani ibn rajab ifulon do yata ge bak fak ahmad bin hanbal la mazhabu ala takola nyimmo fulul fulon do yata jeli fo khalaji lamba ay lonna nyim fele ngina ta tola ani ibn muflih ala usul kitabu fo mbi je lonna ba abambulu ja ani ibn rajab nkala kul mutababak ndal man ta'assubuno ndal malikiyul ya fam ibn muflih ani nati na la kitabu da kamin tola al adabu ash-shar'iyya wal minah al mar'iyya ay nati ndije nyim filar nya kilum mi an ko abu daud ya natindi al masail al imam ahmad ay nati afana wo kiluna natindi ko ka ko ahmad bin hanbal din dolo mi yalan ko ala abdullah dole ko abdullah mi yalan ko safo be sitra abala
عنده ابن المفلح أني أبو داود من بطالة كموفولا والبط من مشاهير فقهاء المذهب الحنبلي يقول حنبلي المذهب مسير لكم مبال لكم بعد مسلمون مبال لكم كنت كتابه بيجي كافولا الأوسط علي لاموي جماعة الحافظ من منذر ولا كتابه نيمبوني أكو ورخص بعض من كان في عصرنا أي من المجتهدين من أهل العلم للجنب والحائض في مص المصحف واللبس التعويذ ako ibnu mundire ñim fala kitabu da awsat ako ndalla ñi jamanu do lonna dol bi je min yalon ko ye ñin soni ndi rukhsa be wolon ndalla ñi jamanu do ay min al mujtahidin min ahli al ilm ye ñin soni ni momel janaba tolamati wala hilsa tolamati ye ñin soni nday ay ñin kay rukhsa de hana al qur'anu ma la bas kadhalika ye ñin soni nday ñin kada rukhsa pour ay tankaron siti wala musafir allah la hawla wala quwwata illa billah حافظ لنا ميالن كوي كافا ابن طولون المؤرخ لنا با اتلي كتابو بونيكا الذخائر القصر اي جمال الترجمه جي ابن المفلح من بوتا توفولا تندي ولو كتابو الذخائر القصر اي نيم فجي ولا مونتي اكو اصحاب الكهف والمنال قال يقرا سوره الكهف كون اكو كولتو تاكي تو ايتو yalla wol man ka shaytanu de godi wol man ka shaytanu wol mu hadama din kanke wol ako ko tota ka save kitabu le pour ka ka tabarruko ka tangaron ka sidi fambal ka sidi ala kitabu zakhair al qasr ni tare ba tarja al muarrikh ay jimal tarjuma ji ibn muflih ibn tulud yata lo kitabu kon hafiz lamati ndal don na boka askeno dol ko ke ngal qur'anul fo ko safe ba dol bige wol ko ke kon shaytano to tabarruko man dawal la yajuzu tabarruk bi asma'i shayatin shaytano tol anin jinno tol wala man dawal bar ala lañu mo kendo membo ga sabul kafol ani malaikul jibril ñon kol to ta ka sidi pour tabarruko kam ngin lonna ba ibn tulun mi yalon ko be yalon ala kitabul zakhairul qasr ando hanbali wal mata afajele imam al-baghawi ay ñimfo ako ata'u mi yalon ko sa'id ibn jubair ga ñininka ako ata'u ko la yu'addu min al-tama'imi ma yuktabu min al-quran wa su'ila sa'id ibn al-mushayyab an al-mushaf as-saghir alladhi yuktabu fihi al-quran fayu'allaq 'ala an-nisa wa as-subyan qala la ba'sa bihi Allahu akbar imam al-baghawi ko ako ata'u ko ibuka ñun konte tama'imul kon ibuka ñun konte safol kon min yalon ko jayilol tarde ke bar ahlu sunna wal jamaa kamben de safol min ko lemu shirkut akoy bu kanyum konteje mum fen kayto mi an koy alquran o safi abala ya dem mol bala o tijede ya sayyid ibn al-mushayyab nyinka e kay kitabo mi kitabo kafa mi yalon ko ya bi man kayto mi yalon ko ya alquran o safeji inata ya dem musul bala ko modol ka kanyam ka di musul ka sidi bar wala dinnon bi de sayyid ibn al-mushayyab nyinka ko la basabi imam al-baghawi af kon sen مالك كندانا نين فقهاول حتى الله ني حنابلة لا فقهاول جنني الله ني ابن بازي مول بناني ابن اسيمي مول بنا من انم بي معاصر كلنا تفا من فوزال نيوت جنول منا فقهاء المذهب المالك فقهاء المذهب الحنبلي فقهاء المذهب الحنفي فقهاء المذهب الشافعي معظمهم ولا يصف ولا ستون داندل يكون لا باس به هني مختصرات المالكيه من بما على الشراح من رساله الشرح ابي ثمرداني الشرح ابي زيد القرواني من يسره على الشراح ني بفت لا باس بالمعاذه مي على القران باكو ني بك شرح كا كوين كو صفودا حتى موطأ مالك من يشرح المنتقى اتابي جيبي kon sen ninte ni safo city al kon del mo mushrikun del mo kafirul led wa bebu kafirul led al sunna wal jamaa to dajese altan da mal lebiji ale sahabatul fon ka kafirul sahabatul safo city yaje ko kulo mi alon ko nyente kelale la hawla wala quwwata illa billah wodi yo jam fata bakil badu misinu wol ka danjan kanyin keddo mon nint nsina akono fanu ni nyaato ni lumi na joto soto ka ko hajale lundi amala ni mas'ala ba non tenu نيم بمعنى لفظ قد يامن التصوف لا بحث الحق لفظ قد يامن التصوف لا بر حاجه ولين دوندي ولاتنا ولين سامبا pour que jang masala kan damaje manna ko ni la continue la jahiliya man betiya badi muslim mol jahiliya man betiya nko della nyin kasma dinul mi ba murtani anna nyin kasma nyin gambe dinul telni nyin fulan dinul nyin gineewon nyin gambianol nko minen atta karada bang alta karada bang
atata sonna karawna bang atata sonna karawna bang alka bula min fanan no ila famo bu joyari man karam mabuno ha safo mu korkelati safo mu lankam la ita fo kabula min no mo fo manon muna mutamimati lugha amalo lo nale murafaji تميم ابن أثير يلي تعريفه من كالا تميم ابن حجر يلي تعريفه من كالا تميم ابن المنذر يلي تعريفه من كالا تميم ابن منظور يلي تعريفه من كالا تميم ابن هشام يلي تعريفه من كالا جم خشرين من يعلن قول من أهل اللغة إلى الشيخ المول فالله كان قوم يعلن صحابة الله بارو لا كتنجلت تابعين ولا تعيد من بلاتنا يا تعيد حتى ينفق حاول من المذهب ñim mazahibodu wori ko ñin semento en hatta al kabula minno ma fiqhu da ahmad bin hanbali wo fon ga sita di ma balal atel la cheikhul mu wolon kan ko ni ya long e ba falal ni ma fofona ayatra ya long ya londo la jamfa e mantra silanning alala ila londo kono khiyano lo bar maji ko si tare buliji ntenya min jide ko ima long say ima long e ka fo itaka bule inom tembo do bi akolon na tamyizo manna londo feon ka long imam itaman ko bono nyoti imbe bulbani marabo ni no nyoti wo ka sotale londo kono mo ka long ba pare tamyizo buka keno abula abuka bono nyoti ata buka la muno mu jeke soti wo ka sotale ساتل بونيا مالكا فها من تعلق التميمة فقد أشرك أتلي حديثه مو كتب ابن حجر تبع الأشقلاني فتح الباريكم أني السنن الكبرى للبيهقي أني موطأ من أثره أني سراه له أتلي حديثه لما أنا موجود أتلي فكرة بتوات جماعة الله لندن في الروات جماعة واللي تمكنوا صدات اللغة واللي علوم الشرعي واللي اللغات أتلي لندن جماعات أكيد إني مدرسة كراوندا ما من تعلق تميمة فقد أشرك ها أبيتو كنترول رك أني تقريرا لمذهبكم أني انتصارا لعقيدتكم الزائفة ودا مالك كان ينلف برك مسلمون كافرين ودا مالك سمن تعلق تميمة فقد أشرك إذا إن أشرك فهو مشرك عند أهل السنة والجماعة نعرف لك فعلم فكافرون تاتن دلبلا kon sahabatul mukafirun lati wanda malma nyo kafirin wol ka safo sita tabiino liyaka salafol yake atul kal musafiyo lati salafol duwe safo kele so salafol le mukafiro tatul le muslimot mushkila la khawra wa al man ka salafiyo nda kol fode al man ka salafol nal moto wole min baral ba baralen wole min kalba bulade nomale maratal man ka salafiyo al man ka salafi kilint al man ka salafo atel mu tiñar lalete taf atel man ka salafo o ibn taymiya ko ni wato wati imam fursa so ka ijtihado ke rek e kon hanta muhammaliyot ngina mu mas'ala la khulasat ni wato wati rek ya fursa so birga ijtihado ke rek e kefanke ko te muy faye mujtahid lat ya fatwa ke faye ya ijtihado ke faye hanne yato ne la mazhab ke ba man aman fa faye wonda salaf yaata bari muslimun salaf ndala salaf salih nin tol ko salaf salihinul ngella ni sufiyo la kada be dun to kono min yalla ko wesul karni nyano o doñol zinnun ñol wo be dun tan dalla salafol kono bati balatal be salaf dima kat ko salaf manke mazhabun muayyan ko malik kunda ba nyami shafi'i kunda ba nanga salaf manke ati amantar kitabu amantar lat min mo wala kitabu ta haddalakum aliyanatin مالك كنا لسه شافعي كنا عقيدته نيتا ده كمين دول الخنابلة وفون على التأسيس فون ما بري ابن تيمية وعلي ابن القيم ودين سافا عليه معين وسطو بين جمانهم تعيين مفهوم أشعري ولا ما تريد عقيدة بر السلف ولا الطائفة ده كويكو صوفي بر السلف ومن كمذهب معين أصلا fanna dolar hande fona de ran sim fan dolar zaba ana salafi kan daga tambila ni mal wol tatale nyanta bulawla wolle noma wolle mun tala salafu salihun wolle min fo nyabara la nyela kuma kawta ila riwayatul minal ko ya nakul ka sahabatul bala nyabulano wolle mun tala tabiinul wolle mun tala salafu wala sim fana sim fan dolar ko ndabu tambila ni mal ana salafi jum tam tambila ni mal nda fatal okay imam fa imam fa de badi muslim imam fa il faut pas ta karam alta karam bar nin si diyan tele bak min yalon ko wolle kalo e ka fa ha safo mu kulati mi ko haram tele mo wala siti ibukat
tamyizo kije ka fatan fazo ko ka alquran wala nangam kamolla alfa kendo la ñu safa kendo bulani e ka va ka sala safa sitla ko mamanda ñin si diante ñin si dianye as muslimul nafa ay ke dino ko na intérêt ay ke muslimi ay avancement ay ke mul sukkundiraw de 40 ay ke mol le corsiron ay ke mol kawando ay ke mol itibar lawde ay ke mol ti pour que ñatilin pour kata londo ñinen kay wakil ka dino makoy ka ñin ko wali furumbula ka hakil kilinda mama koy hakilol be kantu ñin si dianye niatno wosike wala munadara ke no mario tem min ta kala warate ata kala fa warate ata kala bara yitandite modi mi yalon ka bakale ikhlasan lillah ka kalsande ale ke sonno mo kalsa donc dino ko ndo damalo adino nasiha o damalo rek pour manto ye fanna fano nyami munadara e bulanno tema ite yafo muno mu daliloti ni istidlal lawto bir alquran faida ila akhir mi yayi tan ko ka sal safa sitla ko mi alquran siti wala mi azkarul siti wo mo mushriku lati salo man da akoma hannin ibnu uthaymi yatar wala fatwa kon mba ata hadda kala pour ka ni qaso ka am mas'ala la kalonna la kuma kan fendanina ni yatno ibnu uthaymi le yafo wala ne bala jahiliya lonna malik nyala wala ne bala jahiliya lonna ibnu al-barri nyala wala ne bala jahiliya lonna zalqani nyala wala ne bala jahiliya lonna sayyid ibn al-musayyib nyala ni no wolo wo munadara wo munaqasa wo sotota ini mario tima face à face ni wadi bondo so ni aten o gada zila bon ko men diade yaf hani ma ja kitab dal yabula ha safo haram dal kila ko man ta'ala katam imam hadithul mafhum lo imala takhri imala sahya lo anala sahya bale imala mushkila wo habiyo la gikke balu altakara nda buka dinul fo ka dinul wota mo bal fironti anen fana nyim fenko me ni wata fo la yurwa modbe fanno nyim fatwa furunam mo wona ba fatwa kele ke fan défense ke la kafo ma koy rek italo la dalila kan italo la alquran ga italo fenka ke fan hakilo ma koy rek ite kitab kilim fala ite salaf kilina kitab fala ite kitab fala be tindi damene hakilo rek alta karam ali sila alala ali amana dum dino kon mo yalan koy ni alabe kon dum wala akhirah de yakumo kuma fo yetinti hakilo la jalan koy ni alaba kitil ma yalfi min qawli illa ladayhi raqibun atid tabula salafo la kitabo no yamin fo yofo ikana londo khiyana kana londo jamfa ala baraka